Tidal an fiasa seo ná na rudaí is mó nach maithlim faoi bhanán na hÉireann. Agus coolar an scéal ná gur le méid postáil boards.ie. Faoi bhean cháúil ará chuireann I gcuimhne dom na rudaí is mó nach maithlim faoi bhanán na hÉireann. Ráwer, grána, béal scuilte, caitheann marcha smidí agus lán dí hain. Scrífa ag Ger Nolan an 8 de bhína saona 2010 ag 10 is títhe. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Léibdom na hadaíochtaí sin. Bhí mé sppraigthe, agus bharrtaigh méid Ger a ragart. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Le méid de liste díreach an sin, na tréthe nach maithleat I mná na hÉireann. Dús, ní ráwer an bhean úd, ní cnábharlach but it's not 2002. Bhfuil tú uig nach Ger, tá chfuil aine I de héal, bhfuil sé dachar tacht bhean chéile. No céin fá eile go gatha ihe ine ag gearán faoi chorp na man lína. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Mar bhasla tá grána sách páistúil, éasca le rá is dachar a bhréignú. Déadtá a thuirt dhuine amháin, ní le gachéin bhean a hittas tú in rá. Ach Ger, is suntasach do thorm gur míofar iad maná ile na hÉireann. Le rion sé fát onatsa, dála an a déir go bhfuile iarfartathe fad mira. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Tá teoiric a gom, na fér a hílan gur deise maná go nádúrtha, rainan siad freisin rudéigean eile, nuair a ecann siad ban gan smidú arthaí. Bhfuil tú tuirseach nó tín a ifrionn siad dí. Faoin smidú is dócha nach dtéigeann tú tada dar leat go bhfuil áile Kim Kardashian nádúrtha. Ach níl sé. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Seanna bhaslathe iad béal scuilte is lán dí hain do bhaná. Is barrána mí de héine ach for riir tá bun chaimhling down sa chuig gur ban mé ag caint os cór an tíl. Ger, an bhfuil saona suirt lom, có scuilte den bhéal, dín hénig cólán. An mise de liste amachchas amach, an bhfuil na tréthe fad le sonrú anam. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Átaign sa tír seo is ann de Ger Nolan, a rada amach a chud tóra mí lufa. Taobh hir dá scáláin, a nahanid I bhulach na míle Ger Nolan, bacach is brocach. Déir sé gur hitban na telly chun fiola, is sé crumtha an tullag, canna beorach a bhullag. Agus cuma leis an saoil má tá Ger Nolan ráwer. Is cuma sa tuchló a bheith grána. Níl Ger béal scuilte, labhraíonn sé, tá rialacha éagsúla aige do bhaná is dó hain. Ní bhíonn an marcha smidí ní bhíonn puin, níl sé lán leis hain, tá sé lán de bhuinín. Ach, gach ban in éireann, mise san ormh. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán dí hain. Ráwer, grána, béal scuilte, an marcha smidí agus lán